Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн рагагъоммӕ дӕттыны фӕтк аргъӕвтой 25 маймӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта ахуырадмӕ цӕстдарды управленийы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Музаты Анзор. Бӕлвырд аххосӕгты, уый дӕр коронавирусӕй тӕссаг кӕй у, уый тыххӕй фӕстауӕрцгӕнӕн рӕстӕджы фӕлварӕн дӕттӕн нӕй. Регионалон къамистӕ уынаффӕ рахӕсдзысты, цӕмӕй кӕй фӕнды, уыдон иумӕйаг фӕлварӕн радтой ацы азы рауагъдонтимӕ. Ивддзинӕдты фӕдыл ӕрныхас кодтой видеоконференцийы, ӕрдзырдтой эпидемиологон уавӕры рӕстӕг дарддӕр куысты мадзӕлттыл. Уынаффӕ рахастой сӕйраг ӕмӕ рагагъоммӕ къӕпхӕн баиу кӕнын. Ныр фӕлварӕн цӕудзӕн 25 майӕ 29 июньмӕ. Раздӕр хъуамӕ ацыдаид 2 мартийӕ 13 апрелы онг. Ӕдӕппӕтӕй паддзахадон хатдзӕгтӕгӕнӕн аттестаци раттыны Цӕгат Ирыстоны курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 203 архайӕджы. Уыдонӕй дыууӕйӕ сты астӕуккаг профессионалон ахуырады рауагъдонтӕ, 199 ивгъуыд азты рауагъдонтӕ, дыууӕйӕ та ӕнӕ астӕуккаг скъолайы аттестаттӕй.